Aitäh! No ilmselgelt on see väga oluline ja minu vaatest on vast kõige olulisem tegeleda vägivalla ohvritega, kes on alaealised, kes on lapsed. Teie kõik teate seda, et vägivallal on komme põlvest põlve edasi liikuda. Ja see, et me saame selle mustri lõhkuda, see on hästi oluline ja selleks me peame tegema tööd lastega. Ja loomulikult me oleme noor riik, me ei ole väga rikas riik ja seetõttu ka see valdkond on olnud viimasel ajal väga jõulises arengus. Et kui alles 2 aastat on riigieelarves kindel summa naiste tugikeskustele, siis see on väga suur areng. Ma usun, et me saame ka kindla rahastuse ohvrite nõustamiseks, aga sealt edasi me kindlasti peame liikuma laste ohvrite aitamise osas, et seda teha süsteemsemalt ja meil on tegelikult põhimõtteline mure ka selles, et Eestis on 25 tegutsevat lastepsühhiaatrit. Seda on erakordselt vähe võrreldes näiteks meie põhjanaabritega. Ja kuidas me neid lapsi aitame, kui ei ole inimesi, kes neid lapsi oskaksid aidata. Nii et väga fundamentaalsed mured. Aitäh, Andres Anvelt. Küsin siit edasi, et olin väga vaimustuses aastaid tagasi, kui te jõuliselt sõna võtsite just Istanbuli konventsiooni ratifitseerimisvajadusest ja algatasite selle. Et kuidas täna ja kuidas edasi? Aitäh! No, aastaid tagasi see ei olnud, see oli aasta tagasi tegelikult, kui natuke isegi vähem kui aasta tagasi, eelmise aasta detsembris sai Istanbuli konventsioon allkirjastatud edasi. Aasta tagasi ma kogusin veel allkirja. Ja. Aga see protsess on muidugi olnud palju pikem. Protsess iseenesest on minu poliitilises mälus vähemalt 5 aastat tegelikult, kui ma Riigikokku eelmine kord sain valitud. Minu meelest on elementaarne. Esiteks, me tahame ennast näidata eesrindliku riigina. Me tahame ennast näidata edasi pürgiva riigina. Aga samas me peame kahjuks tõele au andma, et meil on senistes arengutes olnud väga palju selliseid peidetuid jäämägesid, isegi tippu pole näha. Ja Istanbuli konventsiooni üks mõte on esiteks probleem tuua poliitilisele tasemele. Teine asi, tema ratifitseerimise protsess tugevdab väga jõudsalt meie, ütleme selliste ühiskonnas nõrgemale poole ehk just ohvrite, naiste, laste kaitset. Me juba tegelikult ju Riigikogus selles koosseisus oleme esimesi samme ette võtnud, on meil praegu menetluses ohvrite direktiiv, mis üks põhieesmärk on just see, kuidas selgitada ohvritele, kannatanutele nende õigusi. Et me liigume lõpuks, endise politseinikuna ma tean seda, et kuidas me aastakümneid liikusime tegelikult sellelt, et kahtlustatavad ja süüdistatavad oleks õigused kõik ära seletatud, unustades ära ohvrid. Sest ilma ohvriteta ja nende väga selgete sõnumiteta, ilma selleta, et nad ei tunne riigi tuge, et nad ei tunne nende inimeste tuge, kes on nõus neid aitama, edasi minna selle sama vägivallatsete vastu, ei juhtu mitte midagi. Ja Istanbuli konventsioon on nendele selleks toeks. Ja ma väga loodan, et selle järgmise 3,5 aasta jooksul, mis ajaks see Riigikogu koosseis on üles kutsutud, tööle kutsutud, kõik Istanbuli konventsiooniga seotud erinevad seadusandlikud, kuid mitte ainult seadusandlikud, ka ühiskonna teaduses tunduvad oodatud murrangud saab läbi tehtud, et me ei pea 4 aasta pärast hakkama uuesti rääkima nendest samadest tõdedest, mis on konventsioonis, vaid saame edasi liikuda. Aitäh. Margus Tsahkna, vist minu ja naiste varjupaikade liidu ja tugikeskuste arvates täna te olete päevakangelane. Täna on teada, et teie ministeeriumi tõttu, teie ministeeriumide tänu
on järgmiseks aastaks olemas vähemalt kate sellele, et tugikeskuse professionaalne nõustamine tõenäoliselt ikkagi saab jätkuda sellises mahus, et kommenteerige omalt poolt. Ja ma kindlasti ei taha olla päevakangelane, kuna ministeerium ei kuulu mulle, vaid küsimus on selles, et kuhu Eesti riik panustab ja see, et naistevastase vägivallaga võitlemine on üks prioriteetidest, on väga selge. Nüüd mul ei ole vaja teile hakata rääkima, milles see sisu on. Et numbrid iseenesest kõnelevad enda eest ja see, et ühiskonnas see teema on järjest rohkem valguse käes ja sellega tegeletakse, siis see on iseenesest suur samm ja see ei ole toimunud niisama ja sellepärast ma tahangi tänada kõiki neid inimesi eesotsas Ea Reitelmanni ja kõigi teistega, kes on seda teemat aastaid ajanud, sest et see on üks näide sellest, kuidasmoodi üks poliitika, mis ei ole olnud riigipoliitika otseselt, mis on välja kasvanud või kasvamas tegelikult just nimelt kodanikualgatusest läbi kolmanda sektori. Kogu see teema on olnud sellises projektipõhises rahastamises, nagu kahjuks meil väga paljud olulised teemad sotsiaalkaitse valdkonnas on. Nüüd, mis puudutab nüüd konkreetseid samme, kuna sotsiaalkaitseministrina ma selle teemaga tegelen hea meelega, siis tõepoolest väga tähtis pool on see, et selle teemaga tegelemine oleks riigi rahastamisel. Ja tõepoolest eelmise aasta eelarve baassumma oli 430 000 eurot ja läbirääkimistel siis Rahandusministeeriumiga suutsime selle tõsta 500 000, aga see puudutab siis eelkõige neid samu varjupaiku ja ei puuduta siis seda nõustamisteenust, millest on jutt olnud. Ja nagu te teate väga hästi, siis Norra rahadest on seda finantseeritud, Norra rahad lõpevad otsa märtsikuus ja paljud ei tea tegelikult, mis asi see Norra raha on, et tundub, et Norra riik lihtsalt hoolitseb Eesti erinevate sotsiaalprojektide Eestis. Tegelikult Norra raha sisuks on see, et Euroopa Liit ja Norra on sõlminud kokkuleppe, millega Norra panustab ka siis rahaliste vahendite läbi sotsiaalfondide, läbi erinevate fondide, ehk siis Euroopa prioriteete rahastada. Ja mida Norra sellest vastu saab, see ei ole lihtsalt selline abi, vaid Norra saab sellest vastu õiguse kasutada Euroopa Liidu majandusruumi, näiteks müüa oma lõhet ja nii edasi. Praegu tegelikult need läbirääkimised Euroopa Liidu ja Norra vahel käivad, et millises mahus, kuidasmoodi see kokkulepe tuleb ja on selge, et Norra finantseerimismehhanism, vähemalt selles on paus 1,5–2 aastat ja selle aja vahemikus on selge, et riik peab prioriteetseid teemasid rahastama. Ja Sotsiaalministeerium oma vahenditest siis mitte kellegi arvelt, vaid just nimelt bürokraatia vähendamise ja majandamiskulude arvelt me leidsime selle 150 000 eurot järgmiseks aastaks, ehk siis alates aprillist, kui need rahad on läbi või märtsist, sõltub sellest, need projektid lõpevad varem, need rahad, et see riigieelarveline rahastus on seal järgmiseks aastaks olemas. Mis mind teeb murelikuks on see, et kogu see teema peab olema jätkusuutlik selles mõttes, et see ei saa elada aastast aastasse projektide kirjutamise najal. Ja seetõttu üks küsimus on kindlasti raha poole küsimus, aga veelgi tähtsam on see, et naistevastase vägivallaga võitlemine oleks meie sotsiaalkaitsesüsteemi sisse kirjutatud. Ja eelmisel nädalal ma kirjutasin ka alla seaduse eelnõu, mis saadeti avalikustamisele ja kooskõlastamisele. See on ohvriabi seadus, kus siis just nimelt meie enda organisatsioonide ja ettepanekute alusel on kokku pandud siis ohvriabi seadus, et seda mitte ei reguleeri lihtsalt sotsiaalhoolekande seaduse all olevas üldises regulatsioonis, vaid tegu on väga spetsiifilise, väga konkreetsete nõudmistega ja väga konkreetset kvalifikatsiooni nõudva tööga, et see saaks omaette eraldi seaduse ja sellega ka ta oleks nii-öelda elementaarne osa Eesti sotsiaalkaitsesüsteemist. Ja selle seaduse väljatöötamise etapp ongi hetkel selline, et ta on nii-öelda esimeses järgus välja saadetud majast, Sotsiaalministeeriumist ja siin ma loodan nüüd siis sellist mitte formaalset koostööd, vaid sisulist koostööd, et sellest seadusest ka töötav seadus vormida. Nimelt, et üks asi on panna asjad kirja seadusesse, teine asi on siis praktiseerivate inimestega see läbi töötada niimoodi, et ta ka reaalselt meil abiks oleks.
ja lõpetuseks ma ütlengi, et sissejuhatuse lõpetuseks, et see koostöö ongi see alus, see on üks ehe näide, kuidasmoodi ühiskonnas väga oluline teema ühiskonna enda kodanike aktiivsuse tulemusena muutub riigi poliitikaks ja ka riigi rahastatavaks, aga oluline on ka selle käigus see, et me ei tapaks ära seda initsiatiivi, mis väga tihti juhtub. Ehk siis, kui kirjutatakse valmis mingi raam, mingisugune seadus, siis kipub see kodanikualgatus kaduma. Et seda tuleb kindlasti silmas pidada, et see entusiasm ja see kirg jätkuks. Aitäh! Ja aitäh, et ma ütlesin hommikul, kui ma andsin ülevaate, siis ma ütlesin, et Justiitsministeerium kavatseb seata sellekohase paketi menetlemisele. Siis ma jäin veidike hiljaks, ma läksin linnavalitsuse, sain kokku härra Taavi Aasaga, arutasime kommunismiohvrite memoriaali asukohta ja siis ma jõudsin ka töölt läbi ja ma andsin juba allkirja, nii et ma olen juba esitanud need ära. Aga õige on see, et üks asi on seaduste plokk, mis lähtub sellest märksõnast naiste väärikus. Ja teine on nüüd see, kus ma näen nende seaduste rakendamise väga tõsist väljakutset selleks, et meie riigi mõimu omavad ametiisikud, nad oleksid võimelised kohtlema ohvreid ja kannatanuid inimlikult. See on väga tõsine probleem, mis puudutab olukorda, kus inimesed elavad üle nii-öelda teisest ohvristamist uuesti. See on väga tähtis, sest me teame, et ühiskonna on palju väärhoiakuid ja ka niisugust sildistavast hoiakut, kus püütakse seda süükoormat asetada ka ohvri õlgadele. Ja kogu riigi poliitika, riigi abi sellele inimesele peab olema vastukaaluks sellistele väärarusaamadele. Ning ma usun, et teine asi on see, mida me ühiselt peame tegema, et õigusabi reform laiemalt. See on tegelikult asi, mida ka Andres on puudutanud tõsiselt, et me peame meie õigusabisüsteemi nii ümber reformima, et õigusabi oleks inimestele tegelikkuses kättesaadav. Täna siin on väga tõsised käärid. Aitäh! Ma ei ole ise üle lugenudki täpselt, kui palju neid on. Mina lugesin ja tundus number suurena, sattusin vaimustusse ja ambitsioon tekkis, et kas see võiks ka olla 51 ja nii edasi. Et millega te üldse toetusrühmana tegelete, mis on plaanid, et äkki räägid sellest lähemalt? Aitäh! Me oleme tõesti võtnud endale eesmärgiks mitte lihtsalt olla üks toetusrühm, mida on Riigikogus väga palju, vaid me tahame reaalselt kaasa aidata vägivalla ennetamisele. Ja me oleme juba saanud või osad meist on saanud ka koolituse, SAS tegi selle meile ja EHA, et üheskoos hakata käima koolides rääkimas vägivalla ennetamisest ja spetsiifilisemalt siis ka lähisuhtevägivallast. Nii et see on üks meie plaanidest. Siis teine osa tegevusest on olnud seotud rahastamisega, millest me oleme juba täna rääkinud ja ma arvan, et sellega läheb kõik väga hästi võimaluste piires. Ja kolmas osa on kogu seadusandlik pool. Nii et need on praegu meie 3 tegevusvaldkonda. Ma küsin siit korraks edasi ka kohe, et kui sa kutsud inimesi oma toetusrühma liikmeks, et ma kirjutasin täna just Postimehesse sellest, et milliste vastuseisude ja milliste müütidega mina kogu aeg põrkun, et miks sa sellega tegeled ja kas on välja mõeldud probleem ja nii edasi, et kas sa oled ka kuskil seal 17. juures näiteks pidama jäänud sellepärast, et teised ütlevad ei või?
ei, absoluutselt mitte. Ma arvan, et siin Riigikogu saalis on väga palju olnud mõistmist, aga minu meelest on hoopis olulisem probleem selles, et seda mõistmist on meil vast liiga vähe ametkonna seas, näiteks politseinikud, prokurörid, ka kohtunikud. Me teame, et või siin ka Lavly Perling rääkis, et tegelikult oleks väga hea, kui meil oleksid spetsialiseerunud, lähisuhte vägivallale spetsialiseerunud politseinikud, ka kohtunikud, mujal maailmas on isegi vastavateemalised kohtumajad. Nii et ma arvan, et seda suhtumist ja koolitamist on tegelikult vaja teha neile, kes igapäevaselt ohvritega kokku puutuvad ja neid püüavad aidata. Siin tänapäeval on juba räägitud sellest kahetsusväärsest juhtumist, kus Riigikohus mõistis õigeks mehe, kes oma alla 5-aastast tütart seksuaalselt kuritarvitas, hoolimata sellest, et esimeses ja teises astmes oli see mees süüdi mõistetud. Ja täna me teame seda, et see isa on taodelnud hoolduskohust. Ja see isa tahab saada selle lapsega reedest pühapäevani kokku ja sellele perekonnale on määratud riigi poolt kaitsja, kes arvab, et lapsele ja sellele perele, kes arvab, et see on õigustatud. Ja sellistel hetkedel vaatan ma sügavast enda sisse ja mõtlen, et midagi kuskil me oleme teinud valesti, et meil on olemas sellised advokaadid, kes niimoodi arvavad. Et see on... Nii et ma arvan, et me ei peaks keskenduma sellele, et kuidas nii väga arvavad Riigikogu liikmed, vaid nendele, kes reaalselt ohvritega kokku puutuvad ja neid peavad aitama. Moraalselt on see väga nagu selline segadus tekitav minu jaoks vähemalt. Jah, aitäh, et muidugi poliitikuna ja ka endise justiitsministrina ega nende kohtulahendite kohtu kritiseerimine üldiselt ei ole kombeks, aga kui vaadata seda kohtulahendit, teha teatud üldistusi ja mida me ka, nagu Liina ütles, et me oleme siin ka oma toetusrühmaga tegelikult ju ka viinud juba läbi kohtumise, eks ju, erinevate osapooltega, kes otseselt ja kaudselt selle sama kurva kaasusega on seotud olnud ja jõudnud arusaamisele tegelikult ju, et sellele, et eks seal menetluses teatud vigu tehti. Ja seda on õudselt valus ja kurb öelda, aga riik kahjuks teebki või saabki õppetundi tihtipeale sellistest eksimustest. Kuigi need on ausalt öeldes sellised eksimused, nii rängad eksimused, ei tohiks olla õppetunnid. Õppetunnid on parem kuskil seminariklassis, kus lahendatakse olematuid kaasuseid. Iseenesest ei ole ju midagi uut siin ilma peal. 4-5, võib-olla 6 aastat tagasi, kui me rääkisime üldse perevägivallast, lähisuhtevägivallast, naistevastasest vägivallast, isegi võib-olla ka laste seksuaalsest kuritarvitamisest, siis need olid esiteks ühtepidi ühiskonnas natuke kauged teemad. Ma mäletan ju, perevägivald tuli ju üldse leheveergudele suuremalt kunagi ühest leheartiklist, mis rääkis ühest meie edukast inimesest ja tema, ütleme niimoodi, vägivalla suhetest oma abikaasaga. Ja ega politsei täpselt samuti ja uurijad. Et aastate jooksul on tekkinud uurijatel ja prokuröridel teatud kogemus, nad on saanud koolitust, aga vaatame jälle tõele näkku, kui me vaatame, mis kahjuks toimub õiguskaitsestruktuurides, kaadri vähendamine kindlasti on probleemiks, inimeste liikumine ka ametis sees,
lahkumine ja tulevad uued ja nad hakkavad uuesti pihta. Et tegelikult ega politseis ja uurimisorganites maksab kõige rohkem kogemus. Koolitus on tore, aga kui see koolitus läheb kas inimese organisatsioonist minema, siis kaob see ka kogemus. Ja täpselt samuti, kui me nüüd räägime ka kohtunike ja ka advokaatide koolitamisest, et õigussüsteem peab hingama ühte hapnikku. Jah, advokaat on üles seatud selleks, et kaitsta, nagu öeldakse, ka kahtlustatava süüdistatava õigusi ja see ongi õigusriigis normaalne, aga me peame kõik ka neid kaasuseid ja ka ohvreid nägema ühes valguses. Nii et ega siin muud tarkust ei ole, et üks asi on see, et seadusandlust saab parandada ja see, mis me siinsama selle Istanbuli konventsiooniga seoses, kõik need seksuaalsed ahistamist ja jälitamised ja kõik see, millega tänane justiitsminister ka tegeleb ja siia meie Riigikokku toob, need on kõik vajalikud asjad. Aga ükski seadus ei muuda inimese ega sellesama uurija inimlikku suhtumist ja seda, et tema töö on nagu sapööril, ta saab eksida üks kord, aga vahe sapööriga on see, et õhku ei lenda mitte tema, õhku lendab ohver. Nii et selline see lihtne tarkus ongi, aga ütlen veel kord lõpetuseks, et selle 3-4 aasta jooksul me oleme teinud ausalt öeldes lähisuhte vägivalla vastas meie riik samme, ma arvan rohkem kui võib-olla Euroopas 10-20 aasta jooksul kunagi peale 100. Ma tahan öelda ühe remargi, et kindlasti need menetlejad, kes tegid vea, kindlasti nad tahtsid head, selles absoluutselt ma ei kahtle. Ja nii nagu ka Lavly enne rääkis, ega sellepärast tunnevadki riigiasutused, kes olid sellega seotud ennast väga halvasti. Kuid seda enam me peaksime riigina tagama sellele perekonnale nüüd see kaitse, et see laps ja et selle lapse ema oleksid selle vägivaldse mehe eest kaitstud, aga praegu on juhtunud teistmoodi. Sama asja kohta, mis me oma sellest toetusrühma kohtumisest lihtsalt ka tõdesime, et see, kui ühtepidi see, millest ka Urmas rääkis, ehk siis see riigi õigusabi süsteemi reaalseks tegemine, ja kõrvalt ka see, et ka need advokaadid, kes siis riigi poolt on, nagu öeldakse, tellitud ja esindavad, et nad esindavad siis konkreetselt ka ohvri huve, mitte ei hõlju kuskil vahel atmosfääris. See on asi, mida me tegelikult hommikul ka rääkisime, et küsimus sellest, et kes ja kas millise vea tegi, et seaduse loogikast tulenev, minu meelest on siin väga oluline vastuolu sees. Et kui me kujutame ette, et 4-aastasele lapsele asetatakse moraalne valik või peaks asetatama seaduse loogika järgi moraalne valik, et ta peab rääkima tõtt, saades aru, et tõtt rääkides võib see põhjustada tema lähedase inimese vangistamise ja karistamise. Ja kujutame ette, milline moraalne valik on see täiskasvanud inimesel. Ja me eeldame, et 4-aastane pisike laps peaks olema valmis niisuguste valikute alusel otsuseid langetama. Minu meelest siin on asjad tegelikkuses paigast ära. Ja me peame selle juhtumi pinnalt olema valmis üle vaatama nii seaduse selle koha pealt, kui ka need konkreetsed lapseealise tunnistaja ülekuulamise protseduurid. See, mis puudutab nüüd selle lapse õiguste kaitset, et ma tegelesin selle teemaga ka nädalavahetusel ja selge on see, et laps peab saama praeguses tsiviilmenetluses täielikku õigusabi. Praegu on esile kerkinud kahtlused selles suunas ja need vajadusel tuleb anda seda õigusabi täiendavalt. Et seda esiteks. Ja praegu on olukord selline, kus kohus peab ennekõike ja ainumalt juhinduma lapse huvidest. Lapse, kes on juba mõned aastad vanemaks saanud, kes saab väljendada oma arusaama, oma seisukohti. Ja ma arvan, et selles asjas kujutada ette, et see otsus on teistsugune või võib kujuneda selliseks, mis võib lapse huvisid seada kahtluse alla, siis selles asjas kindlasti seda juhtuda ei ole võimalik. Aitäh. Ma viiksin selle teema nüüd nagu laiemaks, sest see on üks konkreetne juhtum, mis toob välja sellised nõrgad kohad ja mul on hea meel, et sellega tegeletakse. Sotsiaalkaitseministrina ma ütlen, mis on olnud ja endise sotsiaalkomisjoni esimene Riigikogus, et mis on olnud
probleem on see, et me ei tea tegelikult oma laste kohta väga palju, enne kui lastel tekib koolikohustuse iga, ehk siis nad peaksid minema kooli. Ja väga palju seesama ka naistevastane vägivald, ta on ju suuresti selline väga peidetud tegevus ja selle väljatulek sõltub mõnes mõttes ka sellesama naise otsusest, kas ta julgeb või ei julge sellega välja tulla, kas ta julgeb abi küsida või mitte. Siis väga oluline on ühtepidi julgustada, anda teavitust nendele naistele ja läbi praktiliste poolte ka. Näiteks seesama elatisabifond, millest on pikalt räägitud, on nüüd valitsuses põhimõtteliselt heaks kiidetud ja selle seaduse väljatöötamine käib. Mis tähendab seda, et ka see hirm, millega väga tihti ähvardatakse, et kui sa minu juurest ära lähed kodust või kui sa astud vastavaid samme, siis ma jätan su igasugusest abist ilma ja sa pead üksinda last kasvatama, siis ka väga tihti just nimelt see materiaalne pool on selleks piduriks, miks pärast kannatatakse edasi ja kui täiskasvanud inimene langetab otsuse, et tema on nõus edasi kannatama, siis tegelikult ju kannatab ja mõjutab tegelikult see vägivald sedasama last elu lõpuni. Et see on üks samm, mida kindlasti tuleb astuda ja riigil see plaanis on ja vastavad rahad on ka tegelikult riigieelarve strateegias eraldatud, nüüd tuleb lihtsalt see skeem tööle panna, see elatisabi skeem, mis tähendab seda, et riik tagab igal juhul kas või miinimumtasemel siis selle elatisabi raha igakuise kättesaamise sellele lapsele. See on üks hästi tähtis koht. Teine pool, mis on arvatavasti eile ka uudiseks, on see, et nüüd 3. detsembril peaks olema valitsuse kabinetis siis varajase avastamise ja varajase märkamise mehhanism. Ja see puudutab seda, et kui laps sünnib, siis juba sünnitusmajas registreeritakse see laps konkreetselt perearsti nimistus. Teistpidi tekib peredel kohustus, ehk siis vanematel kohustus käia teatud intervalli tagant siis oma last ka perearstile näitamas reaalselt. Ja teine pool on see, et ka pereõe koduvisiit muutub kohustuslikuks teatud intervallide tagant. Kui see vanem ei ilmu kohale ja kui kontakti ei saa perearst, siis see informatsioon läheb läbi Sotsiaalkindlustusameti siis sinna omavalitsusse sotsiaaltöötaja või sotsiaalkaitsja või lastekaitsja kätte. Ja tema kohustus on avada kaasus ja minna kontrollima, mis tegelikult toimub. Et see on väga oluline just nimelt selle informatsiooni kogumiseks ja kui on vastav koolitus nii sotsiaalkaitsjatel, lastekaitsjatel kui ka tegelikult pereõdedel näiteks, et kes oskavad lisaks laste tervise küsimustele vaadata ka mingisuguseid teisi teemasid, vaadata, kus tingimustes elatakse, võib-olla küsida mõned küsimused teatud vanuses laste käest ja märgata, siis uus lastekaitseseadus, mis jõustub 1. jaanuaril 2016, ju annab oluliselt täpsema ja kaasaegsema raamistiku sellele, kuidas moodi vastav sotsiaalkaitsesüsteem käivitab ja ka muu õiguskaitsesüsteem. Et järgmine aasta saabki sotsiaalkaitse valdkonnas olema üks väga suurte reformide jõustumise aasta. Ja ma loodan, et kogu sellele konkreetsele teemale, mida siin täna käsitletakse, siis ka kõik see muu aitab kaasa. Et see on tegelikult tervikprotsess, et me saame seda informatsiooni palju varem, me saame seda võib-olla mitte läbi selle otsese ohvri niimoodi kaebuse, vaid me saame selle informatsiooni kaudselt kätte ja meil peab tekkima võimekus ja kompetents selle informatsiooniga õigesti ja ka ennetavalt käituda. Sest tihti need lood, mida me siin näeme, on ju tegelikult juba tulemus, ehk siis juba nii-öelda tulemuse likvideerimine või juba nii-öelda kahju on tekkinud selles mõttes. Et oluline on see ennetuspool. vältida, et see on, ma arvan, küsimus selline suurel ringil, et mis me siis peame tegema, et ühelt poolt on õige, et kogenud töötajad politseis on see, kes teeb tulemust, aga koolitus on tore, aga kuidas? Taasohvristamise vältimise põhiline hoiak peab olema see, et need ametnikud,
kes menetlusi läbi viivad ja teostavad, peavad ennekõike aru saama oma ülesandest, et see menetlus ei tohi kutsuda esile inimeses uusi ülemääraseid kannatusi. See on paratamatult, me teame kõigis menetlustes või ükskõik millises protseduuris inimene elab ju üle uuesti neid kannatusi. Ma usun, et see eraldi teemana selle tähelepanu pööramine on kõige olulisem ja seda on saavutada ainult läbi kogemuse, nagu ütles Andres, ja läbi koolituse. Okei, Andresele kui lühike repliik, mulle tuli praegu info, et te peate minema hääletama varsti, et ma loodan, et ma jõuan saalist ka võtta enne. Ei, tegelikult ma lihtsalt ütlen repliigina oma varasema praktika pinnalt aastakümneid politseis, et kui sa tahad head kriminaalasja, ütlen puhtalt uurija sellise jahi, kulli, hageja nagu ettevalmistusega, kui sa tahad saada head kriminaalasja, tugevat süüdistust, siis sa pead tegelema kannatanuga, sa pead hoidma tal käest kinni, sa pead arvama ära tema muresid, sa pead ühe sammu ees olema nende murede ennetamisel ja uskuge mind, kannatanu sellisel juhul töötab 100% kaasa ja siis ei tule ka taas ohvristumist, sellepärast et ta usub süsteemi, kõige tähtsam on usk süsteemi. Kui usk ei ole, siis ta läheb mingi teisi otsima ja seda tugevamaks saab siis seesama vägivallatse. Küsin, kas saalist on küsimus? Jah, palun. See 4-aastase lapse juhtum oli unikaalne. Natuke aega tagasi oli ühe 15-aastase tüdruku kaasus, kes veeti metsa, kus poisid lubasid ta ära vägistada ja need poisid mõisteti täpselt samamoodi õigeks. Kui nüüd juhtub, et see tüdruk tõepoolest kunagi ära vägistatakse, kas te arvate, kas ta julgeb veel kuskile pöörduda? Aitäh. Jah, kindlasti arvan, et tema usk süsteemi on väga mõranenud ja ma arvan, et selleks, et ta uuesti pöörduks, tuleb temaga kõvasti tööd teha. Jah, ega ma ei ole sinisilmine, ma ütlen veel kord, üle 20 aasta politseitööd on mul väga tugeva teadmise, mida teha selliste ohvritega. Aga meil on nüüd selline mure, et me peame minema täitma oma Riigikogu liikme kohust. Aga kas te tulete siia tagasi ikka, kui on nupp vajutatud? No ma loodan, et vanasti need hääletamised lõppesid rahumeelselt. Aitäh. Ootame. Meie ei pea minema. Tänan. On teada prioriteedid. Et kas küsimus on aktuaalne? Tere, minu nimi on Olle Seljov ja mina olen ohvriabiüksuse juht Sotsiaalkindlustusametis ja tegelikult ma oleks tahtnud teha 2 ettepanekut, millest üks oleks olnud adresseeritud just Liina Kersnale, et iseenesest on minu meelest hästi tänuväärne, kui tehakse initsiatiive, mis on suunatud ohvrite siis toetamiseks ja üldse vägivalla ennetamiseks, aga minu ettepanek oleks see, et kaasata ka siis erinevaid ametkondi nendesse plaanidesse, sellepärast et kui ma kuulsin mõttest hakata käima koolides ja kus siis räägitakse lähisuhtevägivallast, siis iseenesest ohvriabi kui sellise üks funktsioon on ka ennetustegevus ja ohvriabiüksused asuvad kõigis Eesti maakondades ja üks tegevus, millega nüüd me oleme kokku puutunud eelmisel aastal, sel aastal ja ka järgmisel aastal, on just nimelt koolide külastamine koostöös politseiga, et rääkida kooliõpilastele siis kohtingu vägivallast, mis on sisuliselt selle lähisuhtevägivalla üks vorme. Et see oleks nagu minu ettepanek siis kaasata ka meid nendesse plaanidesse, et ei teeks keegi topelttööd, et ma loodan, see sõnum kuidagi jõuab kohale, aga kui ei jõua, eks siis tuleb teha eraldi pingutusi. Aga teine ettepanek oleks justiitsministrile seoses seksi ostmise keelustamisega, et minu ettepanek oleks sealt see inimkaubanduse ohvrite osa üldse tagant ära jätta, vaid lihtsalt keelustada seksi ostmine, kuna esiteks need, kes tegutsevad prostituutidena, minule teadaolevalt ei tee keegi seda vabatahtlikuna. Ja seal on enamasti 3. osapool või vahendaja vahel ja peale selle, et kui toetuda nüüd meie Põhjamaade praktikale ja ideedele,
siis seal on just lähtutud lihtsast printsiibist, et kui ei ole nõudlust, siis ei ole ka nii-öelda probleemi. Ehk siis, kui keelustada seksi ostmine ära, siis ei oleks neid, kes seda üldse soovivad ja siis ei tekiks ka seda arutelu, et kas nüüd antud juhul see prostituut on inimkaubanduse ohver või ei ole. Et praegusel juhul mul jäi kuidagi kõrvu see mõte, et seal võib tekkida see vaidluse koht. Et siis see oli teine ettepanek. Aitäh! Seda teist ettepanekut toetan ka ise isiklikult 2 käega, et äkki kommenteerite? Jah, et ütleme, esimene asi, mis puudutab ohvriabi, siis meie uuringud näitavad väga tõsist probleemi. Et riik on selle ohvriabisüsteemi ikka võimalused loonud, aga inimeste ja ohvrite kannatanute teadlikkus sellest on ülimalt madal. See, et ohvriabisüsteemist ollakse informeeritud nii hüvitise võimalustest, nõustamise, teraapia võimalustest väga vähesel määral. Ja see uus seadus, mis ohvrite kaitseks võetakse vastu, selle üks konkreetne ülesanne on ka see, et riik peab hakkama informeerima ka ohvreid ja kannatanuid nendest võimalustest. Täna seda informeerimise kohustust tegelikkuses ei ole. See, mis puudutab nüüd seda ettepanekut, et prostitutsiooni või siis seksuaalteenuse ostmine oleks kriminaliseeritud, siis nagu ma ütlesin, et meil on täna seksuaalteenuse ostmine alaealiselt keelatud ja iseenesest minu teabe alusel seda probleemi sellega, et kas on nii-öelda tõendatav või võimalik tuvastada seda, et alaealisega on tegemist või mitte, et seda praktikas ei ole esile kerkinud, et ma arvan, et ka see inimkaubanduse ohvri puhul Justiitsministeeriumi hinnang on selline, et see eeldab tõendamist, aga see ei ole ülemäära nagu nii-öelda problemaatiline tõendamine. Mis puudutab nüüd seda, et seda mõistet laiendada, siis me saadame need seaduseelnõu ettepanekute paketi, mis on võetud üle siis Istanbuli konventsiooni formaadist, saadame avalikule arutelule ja ma arvan, et teie ettepanek, ka teiste organisatsioonide ettepanekud siis on kindlasti teretulnud ja me tähelepanelikult analüüsime neid. Aitäh! Aitäh! Et ootame seda avaliku arutelu hetke siis, et kinnitada, et need ettepanekud on jõus. Veel saalist, palun mõtteid. Kindlasti on kommentaare, küsimusi, mida tahate puudutada. Ja. I'm Freja Ylvästäkärki, representing the Norwegian Directorate of Health, Norra Tervise-amet, which is an independent expert body for the Ministry of Health. And we are the donor program partner to our excellent Socialministerium here in Estonia. And it has been a pleasure to hear the very powerful messages today, especially because we in Norway are very much interested in the role of the children in these families. Being a witness to violence in family, it's equal to child maltreatment actually. So that's why it was very good to find out about the Ministry of Justice this morning, for example, and whether children were mentioned especially and also along the way. So that is something that we hope we can also in the future kind of concentrate on collaborating. So just to say it in Estonian, voimalus ja oigus vägivallata elada, also for children, not just their mothers. Thank you. Ma tahan ka sotsiaalkaitseministrina öelda väga suured tunnustavad sõnad Norra riigile selles mõttes, et nagu ma rääkisin ka sellest kodanikualgatusest või nendest ühiskonnas olevatest probleemidest, et kuidas nende lahendamised nende alguse saavad, et suuresti just nimelt läbi nende erinevate projektide ja mis on ülimalt tähtis on see, et need kasvaksid üle siis riigi poliitikateks, ehk siis riik võtab need asjad üle ja koos sellesama kodanikualgatusega tegelikult võtab vastu vastavad seadused ja tagab siis nende süsteemide töötamise. Et me teame ju seda, et sotsiaalkaitse valdkond on pidevas kasvamises ja kui vaadata üldse sotsiaalvaldkonna osakaalu riigieelarves, siis see on suurusjärgus pool riigieelarvet läheb
näeb sotsiaalvaldkonnale ja ühiskond samal ajal vananeb. Aga just nimelt need programmid, need projektid, mis aitavad ennetada, mis aitavad tegelikult lahendada probleeme võimalikult varaselt, need kokkuvõttes ka toovad kaasa selle, et me peame vähem tegelema tagajärgedega, mis on ka ühiskonnale puhtalt ka majanduslikult palju laastavamad. Ja ma ei räägi üldse mitte riigieelarve mõttes, ma räägin kaotatud eludest, mitte surmade mõttes, vaid ka kui inimeste kas vaimne tervis, enesekindlus, eneseväärikus on saanud oluliselt kahjustada, siis see oluliselt mõjutab ka seda, et kui elujõulisena ja eneseteostuslikuna ta suudab oma elu elada ja läbi sellega tähendab seda, et kui aktiivne ja ühiskonda panustav kodanik ta on tulevikus. Minu liin on olnud ka sotsiaalkaitseministrina see, et me ei räägiks sotsiaalteemadest läbi kaastunde ja läbi jõulude prisma selles mõttes väga otse öeldes, et alati kõigil hakkab detsembri teises pooles süda verd tilkuma ja siis vaadatakse, et mis teema see aasta jõulutunnelis on või kuhu viia üks pakk. Et küsimus on riigile, kus elab 1,3 miljonit inimest, mis on täpselt samamoodi haigestunud sellesse nii-öelda Euroopa vanasse haigusesse, siis ühiskond vananeb, lapsi sünnib vähem, et iga inimene on tähtis ja kui me suudame sotsiaalkaitsesüsteemi käsitleda niimoodi, et mitte võidelda nii-öelda tulemustega ja ainult tegeleda ohvritega, vaid panustada just nimelt ennetusse, siis see on ka kokkuvõttes säästab väga palju meie inimressurssi ja selle inimressursi kvaliteeti. Ma ütlesin meelega need vastikud sõnad inimeste kohta, need ei tohiks tegelikult kasutada samas võtmes, aga ütleme nii-öelda jutumärkides jõupoliitikud, kes tegelevad raha jagamisega ja majandusega, siis nende ajudesse peab väga selgelt kohale jõudma, et sotsiaalpoliitika ei ole mingi kaastundepoliitika või lihtsalt solidaarsuspoliitika, vaid see on investeering sellesse, et meie riik oleks tegelikult jätkusuutlik ka just nimelt majanduslikult ja rahanduslikult. Aitäh, ma investeeringu mõttest haaran kinni ja natukene ka omakasupüüdlikul moel, et kuulasime enne videointervjuusid ka spetsialistidega politseist, prokuratuurist, varjupaikadest, kellest 3 sõnavõtus kumas läbi mõte, et tegelikult vajaks iga maakond seda tugikeskuse võimekust. Ja haldusreformi sajandil on nagu seda hea öelda, et paneme igasse maakonda, aga ikkagi ma tahaks nagu sealt edasi minna, et tegelikult kui see vajadus praktikute poole pealt nähes on, et kas me võiksime sinna suunda seda mõtet liigutada? Jaa, ma ei oskagi nüüd öelda, et kas see iga maakond on õige või on, kui me vaatame Tallinna linna ja Harjumaad, et siin elab lihtsalt rohkem inimesi, et küsimus on lihtsalt selles, et meil oleks võimalik saada ükspuha, kus sa selles tohutu suures Eestis elad, seda teenust sellise kvaliteediga ja sellise usaldusväärsusega, et inimesed julgevad sinna pöörduda. Ja teine pool, mis puudutab siis ka seda näiteks seda uut ohvriabi seadust, et see reguleerib ka ära selle poole, et oleks võimalikult lihtne ka saada ametlikult seda teenust, ehk siis ei pea ära ootama mingisugust keerulist protseduuri, mis puudutab siis juba peale kaebuse esitamist kriminaalseadustiku järgi mingisse etappi jõudmist, vaid et me saame tegelikult seda teenust hakata osutama varem. Nii et kui vajadus on, et on igas maakonnas, siis võib see olla igas maakonnas, aga tähtis on tegelikult nendele inimestele selle teenuse kätte saamise võimaldamise. Ja mis on eriti tähtis, et me ei saaks siin lihtsalt aasta või 2 pärast formaalselt öelda, et näete, meil on nüüd 14 selle tugikeskuse varjupaiga asemel on meil nüüd näiteks 17 ja nüüd me oleme probleemi lahendanud, et see ei ole tegelikult see eesmärk. Eesmärk on tagada jätkusuutlik, kvaliteetne, asjatundlik ja diskreetne vajadusel teenus. Ja mis on eriti tähtis, on ka see teadlikkuse tõstmine ühiskonnas, et tegelikult ikkagi, me räägime täna naistest, siis naised julgeksid, saaksid üle sellest piinlikkuseks, ma kujutan ette sellest teemast üldse rääkida, et neil oleks usaldus olemas, et nad saavad tõesti küsida abi ja neil on ka kindlustunne, et kui nad siis sellest õudsest ringist väljuvad, et nad tegelikult ka saavad oma laste kasvatamisega hakkama, kas või miinimumtasemel ka materiaalselt, see on hästi kompleksne. Et sinna juurde kõik see, mis puudutab õiguslikku raami ja õiguskaitseorganite tegevust, et see on ülimalt tähtis. Aga just see sotsiaalne tugi ja see ühiskonna mõistmine ja arusaamine
ja ka see, et Eesti on väike, võib-olla ongi vaja ühest maa otsast teise sõita teenust saama ja tuge ja varju saama, sellepärast et oma vallas või oma maakonnas on seda võimatu teha, sest et see võib tekitada komplikatsioone. Aitäh, selle ohvriabi seaduse kontekstis võib-olla üks küsimus veel, et kuidas selle teenuse hankimine toimuma hakkab? Täna ma tean siin saalis mitut inimest päris isiklikult ja teie tööd ja Eesti Naiste Varjupaikade Liidus ma tean, et töötavad inimesed, kes suuresti oma elust, oma ajast, vabast tahtest ja sellest kogemusest, mis teil on inimeste aitamisel, olete tõesti nagu sõna otseses mõttes elusid päästnud ja väga keerulisi olukordi lahendanud. Aga mida seadus selle kohta ütleb, et kuidas me garanteerime, et need head inimesed teeksid seda tööd edasi, mitte et ei tuleks hanget kõige soodsamal ohvriabi teenuse pakkujale? No, nagu ma ütlesin ka eelnevalt, et väga tähtis on just nimelt see, et me ei tapaks riigisüsteemi käivitamisega ära seda entusiasmi ja nende inimeste tahet selle teemaga tegeleda. Ja nüüd on üks konkreetne selline täpne läbirääkimine, mis peab tulema, mis puudutabki seda kogu riigihanke süsteemi. Et siin selles valdkonnas ei saa kindlasti vaadata, kes pakub odavamat hinda. Siis see kvaliteet langeb. Ja sellepärast ongi vaja väga täpselt ära sätestada selles samas seaduses ka need nõuded ja selle seaduse rakendamiste määruses. Et ainult need, kes tegelikult omavadki kompetentsi, need, kes suudavad koos töötada, mida iganes, et need tegelikult saavad seda teenust jätkata. Aga ka teistpidi, et see süsteem ei saa põhineda mõnede inimeste entusiasmil, et me ei tea, mis homne päev toob. Ilma nalja tegemata, ma lihtsalt kuulasin täna jälle viimase 2 nädalaga, meil on ülekäiguradadel surma saanud 5 inimest. Saate aru, me ei ole sõjas. Aga ma tahan öelda, et jumala eest midagi meiega ei juhtuks, aga et kui mõned aktiivsed eestvedajad ära kaovad, et see teenus ei saaks kannatada, et see nõuabki tegelikult seda, et on seaduses sotsiaalkaitsesüsteemi sees paika pandud ja oleks tagatud just nimelt see sisuline kvaliteet, abi ja kõik need nõuded. Aga ohvriabi seadust, ma arvan, me saame veel korduvalt arutada, sest et see on alles saadetud esimesele tutvumisringile, nii et sellega on vaja tööd teha. Aitäh! See sõjaparalleel on seda on jõhker ja hea, et ma vaatan neid meie tugikeskuste numbreid ka, et meil on 1617 inimest pöördunud tugikeskustesse ja põhimõtteliselt 4 inimest päevas, siis kui meelevaldset statistikat teha. Ja see on nagu ka elude päästmise koht, et nagu ülekäigu radagi. Ja et kuidas seda nagu selgeks teha meie ühiskonnale, et see on nagu elude päästmise koht, et see on võib-olla selline avaliku ja pikem arutelu küsimus, et me paratamatult elame siin ajal, et kui mingi kaabakas maja põlema paneb, siis kõigil hakkab, ma ei tea, maru piinlik kohe, aga kui mees paneb kodus naise põlema, näiteks kallab bensiiniga üle, siis eriti piinlik kellelgi ei hakka, vähemalt sõnavõtte ei kõla ja mees saab ka tingimisi selle eest, et ega ta ei tahtnud seda naist põlema panna, ta kallas ähvarduseks bensiiniga üle ja küünal oli kõrval juhuslikult, et ma toon seda näidet nagu kogu aeg, et kuidas? Ja ise noris ka, just, et naine provotseeris, et me peame seda sõnumit laiemalt kuidagi endast kandma ja edasi kandma, et tegelikult see on elude päästmise küsimus. Nii, kas saalist veel, palun, küsimusi, see on ainukordne võimalus täna, tulen mikrofoniga. Tänan, ma olen Lii Ehin Rapla psühhoterapeut ja küsin, et kas Eesti riigil on tulevikus kavas midagi ka vägivaldsete meeste jaoks teha, mingi parlamendi toetusrühm või et julgustada ja mobiliseerida ja või käskida või sundida neid minema ravile. Et muidu nad tulevad haiglast, sealt vanglast välja ja nad muudavad ohvriks järjest uusi noori ja kogenematuid naisi ja vanemaid ka. Nagu metsas on erinevad puud, nii on ka erinevaid inimesi ja vahel mõni inimene sooritab teo
mille üle tal endal häbi on. Ja tal on tegelikkuses see tagasipöördumine normaalsesse ellu, kus ta ei ole teistele inimestele ohtlik, on kergem. Ja Eesti karistussüsteem on üles ehitatud sellisena, et inimeses seda alget otsida ja seda võimalust talle anda. Aga vahel on ka teised puud metsas ja need puud on oma olemuselt kasvanud viltu. Ja need on inimesed, kes on paheliselt oma olemuselt. Ja on 2 karistuspoliitika täiesti legitiimset eesmärki, millest räägitakse tegelikult tänapäeval mingit pidi kuidagi piinlikkust tundena, aga mul nende sõnadest piinlikkust ei ole, sest nad tegelikult käsitlevad neid puid, mis on viltu kasvanud. Ja need on märksõnad aktiivne ja üldpreventsioon ja aktiivne eripreventsioon. Ja need tähendavad sõna ühiskonna kättemaks ja hirmutamine. Kui see puu on viltu kasvanud, siis ta teab, et järgmine kord peab talle osaks saama palju suurem kättemaks ühiskonna poolt. Sellepärast, et ta on saanud võimaluse pöörduda tagasi õigele teele, aga ta ei ole seda võimalust kasutanud. See tuletas mulle meelde seda teemat, millega mõni nädal tagasi sai tegeletud, see on niinimetatud retsidiivsete roolijoodikute küsimus. Kõige ohtlikumad on need roolijoodikud, sest statistika järgi vahele jäädakse alles iga 200 kord, kui purjuspäi sõidetakse, kes on kriminaalses joobes juba varem vahele jäänud kordi ja kordi. Aastas on Eestis tabatakse 500 roolijoodikut, kes juba on karistatud kriminaalses joobes joomise pärast. Ja neil on ükskõik. Analüüs näitab, et nende suhtes on karistusi karmistatud paberil. Neil on kohaldatud tingimisi karistusi ja rahalisi karistusi. Aga need karistused, tingimisi ja rahalised karistused ei ole andnud seda tulemust. See hirmutamine ja kättemaks ei ole nende inimesteni jõudnud. Ja minu sõnum on üks ja selge. Siis peab riik oma karistuspoliitikat muutma jäigemaks, mitte andma neile järgi. Ja meie seisukoht on see, et kõik need tegelased, kes tabatakse teist või enamat korda purjuspäi kriminaalses joobes roolist, lähevad reaalselt vangi ja ongi kõik. Aitäh! Aitäh, aga natukene seda küsimust veel põrgataks selle teemaga, et mida me teeme vägivaldsete meestega? Vägivaldsetele meestele me anname edasi sõnumi, et tulevikus ei tasu enam vägivaldne olla, isegi kui sa oled vääratanud, sest järgmine kord läheb see valusamalt maksma. Ja ma arvan, et see on täiesti legitiimne riigi kriminaalpoliitiline eesmärk. Ma olen täiesti seda meelt, et me teame, et inimese vägivaldsus, see on paljuski sotsiaalteraapiliselt leevendatav ja läbi erinevate programmide mõjutatav, kuid mitte ainult. Lõpptulemusena on see hea ja kuri, mis kõigis võitlevad. See hea ja kurja peremees on ikkagi see inimene oma valikutes ise, kui ta on süüdiv inimene. Ja see on küsimus, kus ma arvan, üks asi on see nii-öelda isiku selle hea toetamine, aga teine on ka seaduse jõu maksma panemine selle kurja vastu. See kuri saab aru, et ta jääb alati alla. Aitäh! Aitäh printsiibi eest, aitäh selle vastuse eest, et see on nagu selline täiesti strateegiline lähtekoht. Et toon mikrofoni. Kristina Johanson, noorsoopolitseinik. Et kui te rääkisite siin praegu joobes juhtides, neile on mõeldud välja hea programm, saavad omale kergema karistuse, teevad oma jututunnid ära. Ma ei teagi täpselt, kuidas need loengutes nüüd käivad seal, aga võiks olla ka siis agressiivsetele meestele selline, sellepärast, et on palju naisi, kes teevad avalduse ja võtavad tagasi, teevad jälle avalduse, võtavad tagasi, sest mees peksab kodus. Või siis mees varjab teda, me teame, et naine on öeldud meile, et jah, näete, oleksite eelmine nädal tulnud, mul oli sinikas silmal, mis see mees lõi, aga näed, nüüd mul ei ole midagi. Ja põhimõtteliselt ongi see mees, võibki seal mingi paar aastat järjest peksta seda naist ja me ei saa mitte midagi teha.
ja siis võiks olla neile ka mingi viharaviprogramm või midagi sellist, mis oleks nagu riigi poolt nagu öeldud, et nüüd sa pead minema, et sul ei ole muud võimalust. Tuled vanglast välja, nad peksavad samamoodi edasi. See vangla ei muuda neid. Aitäh. Vajab vastust. Vajab vastust, ma ei tea, see on karistuse pool on üks, viharavi on ka võimalik, aga ma ikkagi ei saa aru, et kuidas siis see naine seal 2 aastat siis kannatab ja ei pöördu. Kui ta on pöördunud, siis on teine küsimus. Ja 20 ka, et selles mõttes, et siin on ka 2 poolt, et ega kindlasti on olemas neid teraapiaid ja kõike on võimalik teha, aga ma olen pigem nagu Urmasega nõus, et ega kui sul on pandud diagnoos tõesti, et sa teistmoodi ei suuda eksisteerida, kui sa pead kedagi peksma, ma ei tea, kas sellist diagnoosi on olemas või mitte, et siis on sellele kindlasti mingi ravi või vähemalt üritatakse midagi teha või peaks tegema. Aga ega riik ei saa kõike reguleerida, et kui ühiskond tolereerib seda vägivalda ja tegelikult teatakse seda kõike, et ma arvan, et see ei ole selline lõplikult lahendatav probleem, et võtame vastu veel ühe seaduse ja see laheneb, et see on palju tõsisem asi tegelikult ja ma arvan, et need vägivaldsed mehed on võib-olla väga tihti ka kas ise kogenud lapsepõlves seda vägivalda või pealt näinud seda, et see on ju tegelikult ebakindlus, mina olen ka mees, täiesti paberitega selles mõttes, et passis on kirjas, et vägivald ja vägivaldseks olemine väljendab tegelikult selle mehe totaalset ebakindlust. Et see on tegelikult see juurikas seal. Et kui sul on asjad korras ja sa oled 2 jalaga maas ja sul on väärtusmaailm paigas ja sa oled enesekindel, siis sa ei lähe nõrgemaid peksma, olgu need naised või lapsed või isegi teised mehed. Et kuidas midagi öelda? Ma arvan, et see, mis te ütlesite, et kogu meie karistuspoliitika loogika püüab otsida mitmekesiseid lahendusi, mis tegelikult töötavad. Kui meil on potentsiaali saavutada seda, et inimeste käitumislikku kuritegeliku joonist mõjustada, siis me peame seda tegema. Et see teie ettepanek, et nüüd nii-öelda alternatiivina karistusele või ka nii-öelda eelnevalt karistusele isikule määratakse see kohustuslik programm, et ma jätan selle meelde ja mul oleks väga hea meel, kui te kirjutaksite sellest juhtumist mulle ka lähemalt meiliga. Et ma saaksin seda meie nii-öelda karistuspoliitika ekspertidega arutada, et iseenesest see kuidagi ei ole, selle ettepaneku loogika ei ole vastuolus meie üldise karistuspoliitikaga. Me otsime neid erinevaid teid, et seda inimest mõjustada, leidma endas seda või jääma headuse poolele. Et kui te küsisite, et kuidas see võimalik on, et see naine nii kaua seal on ja laseb ennast peksta, see on konkreetsel naisel on 4 väikest last, see naine on 22-aastane. Ta tööl ei ole vist kunagi käinud, sest 4 last, siis ei ole võimalik olnud see, et ta elab põhimõtteliselt metsa sees. Tal ei ole võimalik sealt ära minna. Mees peidab teda meie eest, oleme teda igat poolt otsinud üle Eesti, oleme kätte saanud, aidanud teda varjupaika toimetanud. Mees tuleb sinna järgi, et nüüd on see naisterahvas endal lõpuks leidnud selle jõu, on sealt ära läinud, aga selleks me oleme tõesti palju vaeva näinud. Aga lihtsalt sellega, et sind ähvardatakse igapäevaselt, ma võtan sult lapsed ära, ma teen seda, kui sa nüüd ei jää minu juurde. Ja sealt ei olegi võimalik ära minna, sest metsa sees 4 lapsega. Tegelikult on võimalik ära minna sealt metsa seest ka, aga mida ma ka oma sissejuhatavas sõnavõtus ütlesin, et meie asi ongi anda kindlustunne nendele naistele, kellel on lapsed ja anda läbi siis lastetoetuste süsteemi, seesama elatisabifondi põhimõtte rakendamine, kõik see pool, mis see on materiaalne pool on ka väga oluline. Ja teine pool puudutab juba kogu seda sama süsteemi, seda nõustamissüsteemi, seda kaitsesüsteemi, seda õiguslikku regulatsiooni, et anda see kindlustunne ja julgustada neid naisi ära tulema, ka sealt metsa seest. Päris tõsiselt, on võimalik ikkagi sealt ära tulla. Ja teisuguste inimeste abiga on võimalik lahendada neid kaasuseid.
Aitäh, Margus Tsahkna, aitäh, Urmas Reinsalu, et te jäite meiega ja tõmbame selle debati otsad kokku. Ma tahaks isiklikult ja Eesti Varjupaikade Liidu nimel ka öelda, et aitäh teile nende asjadest, mis te olete täna teinud ja tegemas. Et Margus Tsahkna, et te olete leidnud rahastuse võrgustikule, mis professionaalselt aitab naisi. Urmas Reinsalu, et te olete need seaduse muudatused nii-öelda täna tööpäeva jooksul juba lausa niimoodi allkirjastanud. Et selle eest suur aplaus ja nende teiste teemadega me tegeleme edasi.